Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 14, 15. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 14, 15. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e nyi ma haꞈ haˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, yawˇ na yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, yawˇ geh hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Bon lawˬ-oꞈ. Daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyi shehˆ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw ji teˇ taw hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˍraˍ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ laˇ ve aꞈ nyi sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ peuˬ hpe ponˬ laˬ awˬ hk'aw lo ceh caꞈ poˍ aꞈ cuˇ leh, naˆ lonˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bawˆ keu daꞈ ve, mvuhˇmiˬ aꞈ hpanˍ leh bawˆ ve aꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bawˆ tuˬ maˇ loˍ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ leh bawˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, vuiˇ jaˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ, B-2 k'oˆ ve, teˇ ceuˬ nyiˉ hk'e le ve caꞈ poˍ aˬ miˍ shiˍ lonˉ taˆ veu leh awˬ hk'aw leh 18 naˍ riˍ ponˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh naˍ maˇ keu leh ponˬ leh awˬ hk'aw leh aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ keu ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ g'a kaˇ ve, oˇ yaꞈ nyi awˬ co-e laꞈ caˉ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Laꞈ caˉ daꞈ paˍ laꞈ caˉ uiˍ paˍ lehˬ g'aˇ ve law. Bawˆ daꞈ ve mawˇ jaˇ-oˬ ve maˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, laꞈ caˉ hk'eu hawˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ vaˇ piˇ-a k'o, bawˆ daꞈ ve chi jehˇ ve, oˇ maˍ lonˉ nyi pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ Naˍgaˍsaˍtiˍ leh Hiroˍshiˉmaˇ venˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ nuclear aˬ miˍ shiˍ lonˉ teˇ shiˍ hpehˇ ce piˇ-a ve awˬ, venˇ nyi ve toꞈ baˬ peuˬ leh maꞈ lonˉ kaꞈ jehˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ gaˬ k'o maꞈ kaꞈ g'a jehˇ ve, k'o teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ aˬ miˍ shiˍ lonˉ hpehˇ keu piˇ-a leh Iˍraˍ kaꞈ g'a jehˇ ve, yawˇ nyi ma kaꞈ g'a jehˇ ve, laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve cawˬ ve chaw chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, nuclear tehꞈ k'oˆ ve laꞈ caˉ chi teˇ ceuˬ chi awˬ cawˬ a laˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ g'a ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ g'a ve, ca taw oˇ ve htaꞈ cawˬ la tuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ chaw haiˬ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ca cawˬ-e k'oˆ le, iˉ mvuhˇ aˬ hkaw te tcuhˉ leh tawˍ laꞈ k'oˆ te nawꞈ piˇ-a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ, laˇ kaꞈ tawˍ laꞈ k'oˆ te nawꞈ piˇ-a ve hkaw te piˇ-a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ maˇ gaˬ-e tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ George Muller yawˇ bon maˍ-e tuˬ awˬ pon, huiˉ sha pawˇ teˇ maˬ htaꞈ ciˇ k'ai ve, huiˉ sha pawˇ ciˇ hk'oˆ ciˇ-a leh, k'ai yoˬ te ve teˇ hkui mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te laˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ lonˉ taˆ la ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ, k'ai maˇ hpehꞈ. K'ai k'o, huiˉ sha pawˇ hpfuhˆ-e laˇ. G'a jehˇ-a ve yoˬ. Oˇ k'o bon maˍ tuˬ ve law-a ve, oˇ kaˬ lo teˇ venˇ k'o bon maˍ tuˬ yawˇ a law-a ve, oˇ huiˉ sha pawˇ k'o maˇ tawˆ-e. Hk'aˬ maw g'a law-a tuˬ le k'o, nyiˇ nyi k'oˆ ve chi pa taw, shaˍ lonˉ George Muller chi huiˉ sha pawˇ ve oˇ k'oˍ pawˆ k'ai leh bon ca lawˬ-e ve, bon lawˬ-a leh yawˇ mui kuiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la teˇ hkui gaˬ leh mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ te laˇ leh huiˉ sha pawˇ tawˆ-e gaˬ ve, huiˉ sha pawˇ g'aꞈ paˍ co po htoˇ shaˍ lonˉ chi kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve kaꞈ te g'a ve chi pa taw, shaˍ lonˉ West Ham tehꞈ k'oˆ ve yawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, bon maˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi awˬ pfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˉ htaw pfuhˇ-a ve hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ te luˬ g'a ve, yawˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, oˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve canˇ paˍ kaꞈ te luˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˍraˍ lo cawˬ taˍ ve nuclear te g'a ngaw ve caꞈ yehˬ lonˉ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ caꞈ poˍ lonˉ te leh mawˇ miˬ k'oˍ hk'aw naˆ meuꞈ shiˍ, naˆ shiˍ lonˉ, aˬ miˍ shiˍ lonˉ hpehˇ ce leh poˆ baˬ leh te luˬ piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve tawˇ hkawˇ chi oˇ hk'a caˆ-ehˍ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ luˬ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a ve htaꞈ hk'aˬ ma vuiˇ kaꞈ hk'a caˆ-ehˍ heuˆ e tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Bon lawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a yiˇ zuhˆ tcuhˍ maˇ te ve kaꞈ cawˬ ve g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to bon lawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ tuˬ k'oˆ taˉ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ ve hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ taˉ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ k'aꞈ yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lawˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui lawˬ ve chi G'uiˬsha te laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui g'a-oˬ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve a ciˉ k'awꞈ hteˇ jaˇ le hk'aˬ yoˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e nawˬ bon lawˬ, nawˬ bon lawˬ ha k'o, oˇ ve chi awˬ nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve nawˬ geh maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve ceˇ. Nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo bon lawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Ca taw bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ jaˇ la htaˇ, bon lawˬ hkawˇ chi tawˆ la ve yoˬ. Shaˍ laꞈ-oˬ, bon ciˉ lawˬ laˆ k'oˆ ve htaꞈ ma hpehꞈ ve le. Naˬ ve ceˇ. Shaˍ laꞈ-oˬ, bon ciˉ lawˬ laˆ k'oˆ htaꞈ ma hpehꞈ ve le. Haˉ hkiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Shaˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ laˆ k'oˆ ve htaꞈ ma chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ leh ceˇ. Chaw yaˇ meh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ a k'o bon maˇ lawˬ ve laˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a k'o bon lawˬ hkawˇ nawˇ la ve. Teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ a k'o bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ cawˇ a cawˇ hehˉ, hpehꞈ chehˇ a cawˇ hehˉ. Teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ piˇ a k'o nawˬ hui bon maˇ lawˬ law. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ a piˇ daꞈ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o bon lawˬ hkawˇ nawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ jaˇ la htaˇ tawˆ la ve yoˬ. Haˍ naˆ yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ la htaˇ, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Loˍ jaˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'aˬ htaˇ tawˆ la ve le k'oˆ k'o, bon lawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ la ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, maˇ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aw hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˇ cuˇ te lawꞈ k'oˆ ve le. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, ngaˬ hui hk'e chaw yaˇ hpehꞈ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ bon lawˬ ve k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o shehˆ k'awꞈ leh k'awꞈ a pa k'awꞈ maˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ bon lawˬ htaˇ yawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 5:17 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. K'o Eˇliˇyaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ lawˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, suhˍ pawˆ lawˬ ve ceˇ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 18 43 awˬ hk'aw lo, bon teˇ pawˆ lawˬ leh awˬ ceˬ paˍ ca nyi tcuh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ a htoꞈ ma mawˬ le teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'o, teˇ pawˆ lawˬ ve ca nyi tcuh teꞈ chiˉ maˇ mawˬ. Suhˍ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ peuˬ htaˇ ca nyi tcuh htaˇ, oˇ mehˆ hk'e hui ve laꞈ taw k'aw hui ve moˍ diˍ ehˉ g'a mawˬ ve k'oˆ a htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˬ teˇ pawˆ lehˬ haˉ g'uiˇ k'oꞈ e loˬ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ 11 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve naˉ, yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ g'aˇ ca haˉ, hkehˉ chaw laˬ ve pa taw awˬ paˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ paˇ ve teˇ yehˬ geh lo ca lawˬ e ve, awˬ paˇ teˇ yawˬ taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ lo ngaˬ hui kaꞈ zuhꞈ ve, yaˇ kaꞈ zuhꞈ peuˬ ve nawˇ la la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ ve teˇ hkui teˇ hkui lawˬ ve pa taw, shoꞈ shaꞈ jaˇ leh maˇ piˇ tuˬ cawˬ laˇ k'o, shoꞈ shaꞈ jaˇ ve pa taw piˇ haˉ piˇ a ve yoˬ. Maˇ piˇ a k'o teˇ haˉ maˇ lawˬ hkaˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ hui a bon oˇ hk'e te lawꞈ tehꞈ k'oˆ ve mehˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ vaꞈ guˬ te k'o, vaꞈ guˬ te ve yaˇ k'o, laꞈ shawˍ g'a k'oˆ hk'e naˉ, hawˬ hk'e ve yaˇ k'o cuˉ bvuhˆ a k'oˆ ve law le ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ le. Yaˇ ehˉ hawˬ hk'e jaˇ k'o awˬ e chi cuˉ tiˇ hpeuꞈ keu ve pa taw hawˬ hk'e ve yaˇ k'o cuˉ bvuhˆ a k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ te lawˬ k'o, g'a ve ceˇ, g'a tehˬ g'a na yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e te lawˬ leh g'a taˍ ve awˬ bon laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ k'o, hteˇ lawꞈ kehˬ lawꞈ awˬ k'awꞈ awˬ k'ai chaw pa she oˇ pa she chaw k'o oˇ k'oˆ te tuˬ maˇ lawˬ ceˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ Baˍtiˆmehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le. Ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve ngaˬ mehˆ mawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, paw sha tcuh laˇ maˇ k'oˆ le, mehˆ mawˬ gaˇ ve mehˆ mawˬ tcuh laˇ, ngaˬ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh hteˇ chi hk'e te lawˬ hpehꞈ ve k'o, hkaˆ bawˆ ve k'o, neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ hteˇ k'o hkaˆ bawˆ hk'e yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Hkaˆ kaꞈ hteˇ ve yoˬ, naˆ kaꞈ hteˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ chaw chaw paˍ oˇ paˍ te yaw puiˉ ve, G'uiˬsha geh tawˇ paˍ yaw tuˬ maˇ loˍ. Hteˇ yaw tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha neˇ nawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to k'o ngaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ leh ngaˬ k'oˆ daꞈ g'a ve Laˇ huˍ mehˆ k'o maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha hteˇ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, hteˇ k'oˆ leh hteˇ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ piˇ a leh lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o G'uiˬsha chi maˇ nyi naˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve ceˇ. Caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ jaˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ ve G'uiˬsha ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ ca hkawehˇ ve oˇ ve caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh awˬ hk'aw leh ce kaˇ leh mawꞈ k'aw k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ, yaw gaˇ hk'e yaw oˇ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ yeuˉ leh oˇ ve aꞈ pa taw dawˇ haˍ jaˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ ve ceh ceh, nyi ma maˇ dawˇ sha g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ haˍ chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ chaw maˇ nyi naˉ leuˬ ceˇ. Chi pa taw Eˇsaˍtaˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shu te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pon nawˬ hui caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ laˇ shehˆ nyi k'oˆ ve, oˇ hk'e te yawˇ jawˇmawˇ geh k'ai k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ piˇ leh k'ai leh, Eˇsaˍtaˆ kaꞈ jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ haꞈ yuˬ piˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Haˍmaˍ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn k'o, Yawˇnaˆ bon ca maˍ keu la ve, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o 40 nyi. Chi ceh ve yoˬ bon maˍ hkawˇ. Venˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ g'a kaˇ htaˇ dawˇ haˍ jaˇ kawˆ jaˇ leh hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ a taˍ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Neˍhaˍmiˆ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ luˬ a ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh dawˇ haˍ jaˇ ve, awˬ ha pa caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, yawˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ a k'awꞈ k'oꞈ e tcuh leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'a biˇ cawˬ a ve hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e ve chaw caˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve, oˇ ve htaꞈ caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve, maˇ caˇ caˇ te leh caˇ tuˬ ce peuˬ a k'o awˬ pon hk'a biˇ te hpoˆ leh hk'a bvuhˇ nyiˇ vaˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh hto piˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o hk'aˬ maˇ lawˬ k'aꞈ lawˬ. Maˇ te laˇ, taˇ lawˬ loˬ, taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, Saˍmo-eˍlaˆ chi teˇ hkui teˇ hkui lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Pehˇ-oˬ, taˍ-oˬ, taˇ k'oˆ loˬ, Sawˉluꞈ awˬ pon nawˬ taˇ k'oˆ loˬ, ngaˬ dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ peuˬ. Tuˬ naˍ maˇ yuˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai Yeˍsehˇ ve yehˬ hk'aw lo naˍ maˇ ca pfuhˍ piˇ, ngaˬ leuˆ yuˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh k'awꞈ tcuh piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ maˇ lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na-o k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve k'o, G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve teˇ maˇ heˆ. G'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a-oˬ ve hk'e le k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw ngaˬ bon lawˬ ve chi g'a-oˬ ve, maˇ gaˬ la sheˍ ve ceh g'a-oˬ ve. Chi hk'e taw taw ve awˬ bon, chi hk'e taw taw ve bon lawˬ hkawˇ, chi hk'e taw taw daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yaw k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 14, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui Awˬ pa geh lawˬ k'o, nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ ve k'o, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi kaꞈ a shu le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu, yawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ te-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve k'o piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ bon lawˬ nyi. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh, Moˉseˍ ve awˬ meh, Daˍviˆ ve awˬ meh, Peˍtruˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ bon lawˬ nyi, maˇ g'a maˇ piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ peuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ k'oˆ, bon kanˉ te ve shaꞈ shaꞈ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ bon lawˬ bon lawˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve. Yaꞈ taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lawˬ tuˬ sheˍ hehˉ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ le. A pa-oˬ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to nehˉ yawˇ a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yehˬ k'o, yawˇ lehˬ 15, ka neˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ te awˬ te lehˬ, awˬ k'aˉ tcuhˉ nawꞈ aꞈ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te maˇ tcuhˉ nawꞈ aꞈ k'o, ngaˬ awˬ shiˍ nawꞈ aꞈ, ngaˬ awˬ shiˍ nawꞈ aꞈ ca k'oˆ kaꞈ nawꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ aꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ aꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te bon lawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ cawˬ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, bon maˇ lawˬ k'o dawˇ sha tuˬ kaꞈ mehˇ ve, bon maˇ lawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ chehˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ neˇ pa taw ha lehˬ ve leh dawˇ sha ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve, bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo co ha ve awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui bon maˇ lawˬ leh te k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve pa taw hpu shi hk'aˬ ma peuˬ leh awˬ yanˇ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ a htaˇ G'uiˬsha awˬ to te ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw G'uiˬsha awˬ to pui te piˇ lawˬ ve pa taw daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve. Chaw bon lawˬ ve chi daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve, bon lawˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ caˉ chi htaꞈ nawˬ vawˆ ciˇ a ve kaꞈ nawˬ maˇ yehˇ ve k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Nawˬ naˆ taˍ ve canˇ paˍ laˬ kaꞈ nawˬ maˇ bawˆ k'o, canˇ paˍ nawˬ htaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ naˆ taˍ ve shaˍ mawˬ kaꞈ maˇ bawˆ k'o, nawˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ naˆ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ bon lawˬ piˇ piˇ laˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh tawˆ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ taˍ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ chi htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ g'aˇ tehꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ k'o dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kawˇ law laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve chaw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ aꞈ leh, shawˉ ehˍ shehˍ k'aw shawˉ ehˍ kehˬ k'awˇ hehꞈ k'aˇ hehꞈ te leh ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ pa k'ai tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.